ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nou remersie Allah Rabbul Alamin, selwi ki par so faver, nou pou kontign lor size ki nou ti koumanse dan nou leson avan. Se lavi sinp ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn amene. Pena dout ki aprann konsernan zanr de vi ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn amene lor later, li ed nou pou nou konpran ki sa dunya la, li napena okenn mem valer dan regar Allah Rabbul Alamin. E ninport ki difikilte, ninport ki problem ki nou gagne dan sa dunya la, kone ki li inkonparab avek bann pinision sever ki Allah Rabbul Alamin li finn prepare pou bann dezobeisan, pou bann ki pou al pini dan dife lanfer. Alor, sa tigit pasians ki nou pran lor dunya la, kone ki atraver sa ena gran rekonpans ki Allah Rabbul Alamin finn rezerve pou bann ki pran pasians. Alor, Allah Rabbul Alamin, li ti kapav fer sa Rasoul la amenn enn lavi dan pli grandioz ki bann gran, gran lerwa. E ofe, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, limem li ti sef dan Madina. Limem li ti pe kontrol Madina. Pa ti ena okenn gouverner lor li. Alor, tou rises ki li ti anvi, li ti kapav posede. Me Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, malgre sa, get ki kalite lavi li finn amene. Enn lavi ki ranpli de imilite, ranpli de sakrifis, pou ki ninport kisannla ki viv lor later Allah, li pa resanti ki koumsi limem dimoun ki finn gagn pli difikilte. Parfwa, enn tigit difikilte ki nou gagne lor dunya, nou rod fer noumem krwar ki pena personn ki pe gagn pli boukou problem ki nou, pena personn ki pli dan difikilte ki nou. E ki anverite, si nou konpar nou problem, nou difikilte avek boukou bann lezot dimoun ki alantour de noumem, parfwa li inkonparab. E kan nou get seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn traverse, nou trouv ki vreman nou bien lwin avek difikilte nou. Get ki kantite zour Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pa finn alim dife dan so fwaye. Get komie zour Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pa'nn manz nanye. Get kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, sitan pena nanye pou manze, pe manz fey. Pe manz ki fey. Alor, zis pou donn noumem enn lide ki, malgre ki kantite mizer nou mizer de nos jours, mo panse kot tou dimoun ena enn ti bouse manze. Kot tou dimoun pe alim dife. Hein? Alor, tousala li ed nou, si enn zour arive vremem nou dan enn difikilte kot nou pena nanye pou manze, pou bwar, alor nou mazinn enn tigit nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li'nn pas bann moman difisil parey, alor nou osi, nou pou kapav repran pasians lor la. Koumsamem, nou get enn tipe bann lezot laspe de so lavi. Nou get so lili, lor lekel li ti pe dormi. Raporte par Aisha radiallahu anha, li dir, le mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam, so matla ti an lapo. So matla ti an lapo. E lapo, an zeneral, nou kone, li ena enn dirte ar li, hein. Lapo, li ena enn dirte avek li. Ki ti ranpli avek fey tam. Sa, se enn lapo ki ranpli avek fey tam. Alor, nou, de nos jours, savedir kan nou ena pou fer matla, ar ki nou fer matla? Alor, lontan, mo ankor rapel, bann dimoun ti pe servi lapay koko. Kelkepar, kan ou mont lor matla la, savedir ou ena enn Enn ti konfor, ale, ale, li vinn leponz. Alor, ou gagn pli bel konfor ankor. Alor, get Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li, lor ki kalite matla li ti pe dormi, enn matla an lapo ki ranpli avek fey tam. Raporte par Aisha radiallahu anha touzour, li dir, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, so lorye lor lekel li ti pe dormi pandan lanwit, ti an lapo ki ti ranpli avek fey tam. Sa pa zis so matla, me mem so lorye. Hein, zordi zour, nou, nou lorye sitan mou. Kan nou rant dan nou lorye, nou lazou fini tous, on dirait parski nou lili. Sitan li mou, hein, li rantre. Vreman, nou santi nou bien alez avek nou lorye ki bien mou, avek nou matla ki bien mou, ki bien konfortab. Me get Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, ki li swa so matla oubien so lorye, kouma ti dir. Raporte par Abu Huraira radiallahu anhu, li dir ki Omar radiallahu anhu finn vinn kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pandan ki li ti pe alonze lor enn nat dan enn lasam, e ki sa nat la finn fer mark lor so ledo. Sa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li finn dormi lor sa nat la, sitan nat la ti dir, e li pa ti, me bann nat ki ti bien ranpli, savedir li finn fer mark lor ledo Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Alor, sa moman la, kan Omar radiallahu anhu finn trouv sa leta ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam ete la, li finn dir, "O mesaze d'Allah, Kisra, sa enn lerwa ki ti ena parmi bann koufar, li dir, Kisra pe bwar dan resipian an lor e an larzan." Kisra, enn lerwa ki li, li pe viv dan pale e li pe bwar dan bann resipian an lor e larzan, e pourtan li enn kafir. E ou, ou koumsa, se ou, etan le mesaze d'Allah, dimoun ki pli onorab opre d'Allah, ou dan sa leta la. Alor Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn dir li, bann la finn gagn zot bienet, se tou bann boner, dan lavi de sa dunya la mem. Se tou bann kafir, Allah donn zot boukou bann bienet lor dunya. E par sa, nou konpran ki dan axirat, zot pa pou gagn nanye exsepte pinision. Alor, dan sa mem kontex ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir." Sa dunya la, se enn prizon pou bann mu'min e enn jannat pou bann kafir. Se bann kafir, pena nanye drol ki ou trouv zot, me dan bien lor dunya. Ou trouv zot ena gran, gran lakaz, gran, gran lakour, ou trouv zot ena boukou rises, hein, enn zoli, zoli loto, hein, tou sort kalite model. Tousala pa ve dir ki zot lor laverite, tousala pa ve dir ki zot pli meyer ki bann mizilman. Alor, Allah pe kontan zot, pe donn zot bann faver. Pa neseser. Kone ki, lezour di Qiyama, sak faver ki dimoun finn zwir lor later, li ena pou rann kont pou sa. Tou faver, san exsepsion. Li ena pou rann kont pou sa. Alor, sa bann kafir la, pou bann faver ki zot pe zwir lor dunya, e zot pa finn remersie Allah pou sa, zot pou et pini pou sa bann faver. Zot pou et pini pou sa bann faver. E bann mu'min, alor, pena dout ki kan zot gagn faver Allah, zot dir alhamdulillah, zot remersie Allah. Alor, par sa, Allah subhanahu wa ta'ala pa pou pini zot, kifer? Parski zot finn et rekonesan vizavi Allah Rabbul Alamin. Alor, bann mu'min, mem si zot pa pe gagn bann dibien de sa dunya la, pa ve dir ki Allah Rabbul Alamin pa kontan zot. Okontrer, Allah Rabbul Alamin, pli li kontan dimoun, pli li teste li. Pli li kontan dimoun, pli li teste li. Alor, kan ou trouv ena bann tes pe vinn lor ou, ou pe viv dan lobeisans Allah, ou trouv difikilte lor difikilte pe vinn lor ou, pa ve dir ki Allah pa kontan ou sa. Okontrer, sa se enn sign ki Allah kontan ou. Parski par sa bann eprev, par sa bann tes ki Allah Rabbul Alamin pe fer lor ou la, Allah Rabbul Alamin pe teste ou pou get ki kantite pasians ou ena, e kone ki lezour di Qiyama, pena okenn aksion ki pou fer bann dimoun gagn bann rekonpans pli enorm ki as-sabr. Allah Rabbul Alamin, kan finn koz konsernan sabr, hein, lapasians, so rekonpans, li dir, li pou rekonpans bann ki finn pran pasians san rann kont. Sa pena limit sa. Pena limit lor pasians ki enn dimoun li finn pran pou fer ibadat Allah osi, e pou bann difikilte oubien bann eprev ki Allah Rabbul Alamin finn teste li. Alor, mazinn bann sahaba ridwanullah alayhim, ki kalite bann difikilte zot finn sibir dan Makka. Mazinn Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki kalite lavi li finn amene, ki kalite difikilte li finn traverse, e pourtan limem, li lapersonn ki Allah pli kontan. Aster nou, sa de trwa difikilte ki nou pe gagne la, kone ki li ankor boukou lwin konpare avek boukou bann dimoun, zot bann difikilte ki zot finn fini gagne e zot finn pran pasians lor la. Alor, sa dunya la, se enn dunya ki Allah Rabbul Alamin, li finn anvway nou lor la pou teste nou. Alor, dan sa tes la, Allah Rabbul Alamin, li pa finn avoy nou pou dir nou akimil maximum dunya, selwi ki gagn pli boukou dunya, savedir sa montre ki Allah pli kontan li. Si ti koumsa, pena dout ki bann dimoun ki ti pou pli mizer lor sa dunya la, ti pou kisannla? Ti pou bann kafir. Me kan nou trouv lekontrer, lamazorite bann ki pli ris mem, se bann ki ete, se bann kafir, sa montre ki, savedir, fodre ki sa dunya la pena okenn valer mem, pou ki Allah Rabbul Alamin pe donn zot dunya. Akoz samem ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, si sa dunya la ti pou ena valer mem lezel enn mous, dan regar Allah, enn gout dilo bann kafir pa ti pou gagn pou bwar. Se sitan sa dunya la, li pena okenn valer dan regar Allah Rabbul Alamin, akoz sa ki ou trouv boukou bann pei kot bann dimoun pe dezobeir Allah, malgre sa, zot ankor pe zwir boukou bann faver. Enn fwa, enn sheikh finn vinn Moris, li inpe normal, nou, etan bann Morisien, nou flat nou pei. Nou amenn li bann plas ki pli zoli, ki pli korek. Alor, kan sheikh la fini vizit partou kot inn amenn li, anfin, li pe remersie Allah pou faver ki Allah finn fer lor nou pei, kouma nou pe viv an trankilite, kouma nou pei zoli. Me selman li dir mwa enn parol extraordiner. Li dir mwa, si sa dunya la ti pou ena valer dan regar Allah Rabbul Alamin, plas ki ti pou pli zoli lor later, se ki ti pou Makka. Parski Makka se meyer landrwa, meyer lavil lor later, e ki pena ni zardin, pena ni lamer, ni kaskad, ni bann zoli vi ki nou ena dan Moris. Alor, enn gran refleksion, hein? Nou, nou pe flat nou pei akoz nou pe viv dan enn pei ki bien zoli, extra, hein, nou pe zwir boukou bann faver. Li, enn sel kout, sot fizib enn sel kout. Li dir, si sa dunya la ti pou ena valer dan regar Allah, me plas ki ti pou pli zoli, ti pou Makka Madina. Ti pou Makka ek Madina. Alor, Makka Madina, kouma nou kone, dezer partou, apar sa de haram la, toutotour, ou trouv zis dezer, montagn, ki pena nanye. Alor, pena dout ki par sa, nou konpran ki vreman sa dunya la napa ena okenn valer dan regar Allah. Alor, fodre pa, a okenn moman, nou les sa dunya la anvayir nou. Fodre pa, a okenn moman, nou les dunya anvayir nou. Alor, boukou dimoun, ou trouv ki zot pe fer tou pou akimil le maximum dan sa dunya la. Alor, fodre pa nou donn valer sa dunya la, sirtou, fodre pa a okenn moman nou bypass ibadat Allah akoz dunya. Fodre pa a okenn moman, akoz pou gagn dunya, nou rat namaz. Akoz pou gagn dunya, nou koz manti. Akoz pou gagn dunya, nou anbet dimoun. E pli grav ankor, akoz nou pou gagn dunya, parfwa ena dimoun vann din. Alor, pena dout ki tousala, se bann dimoun ki pa konn valer sa dunya la. Si enn dimoun li zis reflesi lor parol Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki de sunnat avan fajar, li pli meyer ki sa dunya la e tou seki li kontenir. De sunnat fajar pli meyer ki sa dunya la, ena pli valer ki sa dunya la e tou seki li kontenir. Alor, si de sunnat fajar ena pli valer ki sa dunya la, mazine aster sa dunya la, ki valer li ena dan regar Allah Rabbul Alamin? Pena okenn valer. E an pasan, vi ki nou dan lete e ki namaz fajar finn vinn boner, alor nou rapel noumem an premie, nou rapel bann frer, bann ser, ki malgre ki lanwit kourt, Isha pe vinn pli tar, fajar pe vinn pli boner, Ena dot ki nou, nou pa pou ena okenn exkiz divan Allah Rabbul Alamin si nou rat Salatul Fajr. Si nou rat Salatul Fajr dan so ler, nou pa pou ena okenn exkiz devan Allah Rabbul Alamin. Allah Rabbul Alamin, avan li met bann lalwa, li pran kont kapasite insan. Li pran kont kapasite insan. Si nou, nou fer nou lanwit vinn lazourne, nou lazourne vinn lanwit, pa Allah ki pou an tor, se nou ki an tor. Alor, li vre ki pou sanz labitid, li pran enn tigit letan. Me nou pou bizin fer li pou nou amenn nou lavi normal. Allah, li met lanwit pou dormi, li met lazourne pou travay, pou sers nou rizk. Alor, fodre pa nou, nou fer linvers. Fodre pa nou fer linvers, sinon nou pou al detrir nou, nou pou al detrir noumem. Alor, ou dormi tar, apre gramatin pa fouti leve, hein, soley fini leve ler ou leve, alor sa, li pa enn mod de vi. Alor, al dormi kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn konsey nou, apre Isha, napa koze. Fer nou pa koze, pou nou al dormi bon, pou nou al dormi boner. Alor, enn zour, ou mont lor lili ziska minwi, 1 er dimatin, 2 er dimatin, ou pa gagn somey. Landime, ou remont lor lili apre Isha. Be, 1 er dimatin pou vinn minwi, ale, ale, vinn 10 er, li vinn 11 er. Alor, ziska ki ou fini adapte avek dormi bon, dormi boner, e par lord Allah, si enn dimoun li pe dormi boner, li pou boukou pli fasil lor li pou li leve boner lematin. Me malgre si enn dimoun al dormi tar, li pa pou ena okenn exkiz pou ki li pa leve pou Fajar. Ou oblize leve, lerla kan ou fini fer Fajar, ou ava redormi, pa fer nanye, me selman ou pa pou gagn drwa rat, ou pa pou gagn drwa rat Salatul Fajr. E an pasan, Salatul Fajr, li ena boukou pli valer ki so de sunna, me kouma eski li posib ki nou tou ki la la, san exsepsion, e mwa avek zot tou, si ti pou dir nou, vinn fer enn travay avan Fajar, e nou gagn, sipa 1 milion, oubien 2 milion, oubien 1 miliar, sa parmi nou ki pa ti pou fer li la? Hein? Nou tou nou ti pou fer, nou tou ti pou fer li, vremem. Mo dir, enn Mercedes pou selwi ki vinn 2 er dimatin. Pa sa, 2 er dimatin, si mo dir vini, zot pou vini la. Pa pe dir ou vinn 4 er edmi, non, la. Pe dir ou vinn gete. 2 er dimatin, ou pou vini, vini. Me lalinn ki swa 2 er dimatin, lalinn pou gagn Mercedes. Alor, pa pe dir ou Mercedes, pa pe dir ou milion, pa pe dir ou miliar, non, la. Pe dir ou seki pli meyer ki tou sa la. Pe koz dunya la net, avek tou so miliar, avek tou so Mercedes, avek tou seki li kontenir, tou sa la pa egal a konbien? De sunnat Fajar. Kouma ou kapav les sa de sunnat Fajar la traverse e ou pa pe fer, ou pa pe fer? E si enn dimoun li met lanfaz pou ki toulezour li gagn so de sunnat avan Fajar, be li pa pou rat, gete. Li pa pou rat Fajar la mem. Alor, ou pou lev boukou pli boner, e ou pou fer enn manier, ou gagn ou sunnat Fajar osi, e ou gagn ou Salatul Fajr. Nou demann dwa ki Allah Rabbul Alamin, li fasilit nou tou pou ki nou resi fer nou sunnat Fajar, e osi nou fer nou Fajar an jamaat, sirtou bann zom, ena dot ki namaz Fajar bizin fer an jamaat. E bon nouvel pou bann ki fer namaz Fajar an jamaat, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir selwi ki fer namaz Fajar an jamaat, koumsi li finn debout tout long lanwit. E personn parmi nou pa pou kapav sa. Pran depi Isha, ale mem ziska Fajar, res fer qiyam. Nou kapav? Nou pa pou kapav, me omwin fer zefor, pa rat namaz Fajar an kete? Pa rat namaz Fajar an jamaat. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma nou trouve, so matla ki li ti pe dormi, sitan ti pe dir, oubien so bann nat ki ti pe dormi, sitan ti dir, ki sa ti pe fer mark lor li, tou sa pou montre mod de vi ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe amene. Koumsa, raporte par Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, li dir, Lemesaz d'Allah sallallahu alayhi wa sallam ti alonz lor enn nat, e sa finn fer mark lor so lapo, mo finn koumans pas mo lame lor la, e mo finn dir li, savedir li trouv bann mark, li pe pas lame lor sa bann mark ki finn ena lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e li dir, ki mo mama e mo papa et sakrifie akoz ou, eski ou pa ti kapav fer nou kone, e alor nou ti ava tal kelke soz pou dormi lor la, e sa ti ava protez ou de sa bann mark la? Savedir li pe sagrin ki, parski kan enn dimoun li gagn mark lor li, savedir li fer enn ti douler, enn ti dimal. Alor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn reponn, ki mo ena afer avek dunya? Ki mo ena afer avek dunya? Sa dunya la napena okenn valer pou mwa. Mo pa lor sa dunya la exsepte kouma enn vwayazer ki finn sers lonbraz anba enn pie, e answit li finn ale e li finn kit sa pie, sa pie la. E nou tou nou koumsa. Ou le ou pa le, nou tou nou kouma enn ti vwayazer Nou'nn pas enn ti moman lor dunya e nou pe ale, nou. Pena personn ki pou reste la. Nou tou pou bizin ale. Alor, fodre pa nou les shaytan anbet nou, fer nou krwar ki nou, nou pou res lor dunya la mem la, nou. Nou pou trase pou sa, pou gagn sa dunya la mem. Okontrer, nou bizin fer zefor pou ki nou met pli boukou lanfaz lor ibadat Allah Rabbul Alamin ki sa dunya la. Koumsa mem, kan nou get lakaz Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, pou gagn enn ti lide konsernan lakaz Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, rakonte par Aisha radiyallahu anha, li dir, le mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer salat, e mwa, mo ti pe alonze ant li e kibla. Aisha radiyallahu anha pe dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe fer salat, e mwa, mo pe alonze ant li e kibla. Ou krwar, si lakaz Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pou gran, e ki Aisha radiyallahu anha pe dormi enn plas, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou al fer namaz dan plas kot so madam pe dormi, e pa fini, li dir kan li ti pe roule al dan sizda, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ena pou al dan sizda, li ti pe tous mo lipie, e alor mo ti pe ramas mo de lipie. Se a sak fwa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ena pou al dan sizda, pe bizin tous Aisha so lipie pou li ramas so lipie pou ki gagn plas pou kapav fer sizda. Si ti ena ankor plas dan sa lakaz la, eski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li ti pou kit sa plas lib la pou li vinn deranz so madam a sak fwa ki al dan sizda? Alor, sa zis pou donn nou enn lide ki lakaz Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti gran oubien ti peti? Ti bien peti. Zordi, sak lasam ki nou ena pli gran ki lakaz Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e la osi nou plengne. La osi nou plengne, nou lakaz ti pti, nou lakaz, nou pe rod met letaz lor letaz, nou pe rod aste ankor apart seki nou ena. Me kone ki tousala pa ti ena valer pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, kontant ou ar seki Allah Rabbul Alamin finn donn ou. Pa pe dir ki li haram pou, va dir, ou aste enn zoli lakaz oubien roul enn zoli loto. Non, tousala li halal li. Me selman, pa fer sa vinn nou bi lor dunya. Pa kan nou pa'nn gagn sa, kouma dir, nou pa'nn gagn okenn faver avek Allah. Kone ki sa dunya la, se enn ti moman ki nou pou traverse, apre pou fini sa. Vre lavi, se lavi dan axirat. Veye ki nou pe travay pou nou vre lavi. Tou sa bann konfor ki nou pa'nn gagne lor dunya la, kone ki ena boukou pli meyer pe atann nou kot sa? Kot Allah subhanahu wa ta'ala, kan nou viv dan so lobeisans. Alor, pa vinn sa bann dimoun ki, e lor dunya, nou et prive de bann faver Allah, e dan axirat, nou et prive depi faver Allah. Alor, si ou pe et prive depi faver Allah lor dunya, alor omwin, fer bann aksion ki ou gagn li, ou gagn seki pli meyer dan axirat. Alor, pena dout ki lakaz Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ti enn ti lakaz ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa ti ena mem plas pou li fer salat ladan. Alor, remersie Allah pou bann faver ki Allah Rabbul Alamin fer lor nou. Koumsa mem, kan li finn mor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe kit dunya, raporte par Ibn Abbas radiyallahu anhu, li dir, le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn mor, e so boukliye ti angaz pou 20 sa de nouritir ki li ti pran pou so fami. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti met so boukliye angaz. Setadir, li ti ena enn boukliye ki li ti pe servi dan lager pou protez li. Alor, sitan lamizer, sitan pena nanye, alor pou gagn 20 sa, sa se enn mezir ki samem nou tire pou zakatul fitr. Hein, zot ankor rapel dan Ramadan, nou ti amenn enn ti resipian, e nou dir ladan mem ki nou mezir bann nouritir pou fer zakatul fitr. Alor, 20 sa koumsa, e nou dir enn sa, li apepre, ale nou dir 3 kilo. Hein, nou dir 3 kilo, 20 sa, savedir se 60 kilo de nouritir pou so fami, savedir li kit sa angaz laba pou li kapav gagn sa nouritir la. E li finn mor lor la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so dibien ki li finn kite. Alor, nou kapav dir, be, li ti sef, be, dan Madina, li mem pe kontrol partou, kapav ena boukou milion inn ramase, inn akimile. Alor, raporte par Amr ibn al-Harith radiyallahu anhu, li dir, le mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam pa finn kit ni enn dinar. Dinar se bann coin an lor. E ni enn dirham, se bann coin an larzan. Se okenn sou pa'nn kite. Se ni dinar, ni dirham. Samem lamone ti ena dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Li dir ni enn esklav zom, pa ti ena esklav zom. E ni enn esklav madam. Ni enn esklav misie, ni enn esklav madam. Exsepte so mile blan, sa ti ena enn mile blan, ki li ti pe mont lor la, so zarm ki ti pe servi pou lager dan lesemin d'Allah, e enn terin ki li ti fini donn sa an sadaqa pou bann vwayazer. Sa, ena enn terin osi pou li, me selman sa terin la, so fami pa pou kapav servi sa, pa pou kapav zwir sa. Kifer? Parski li fini donn sa pou bann vwayazer ki, kan pe vwayaze, pe vini, zot gagn sa plas la pou zot res, zot gagn sa plas la pou zot reste. Alor sa se leta ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn kit sa dunya la. Alor, zis pou donn nou enn lide ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki kalite zanr de vi li finn amene lor sa later la. E nou, zordi zour, ki kantite kiksoz nou ena, la osi nou pe plengne. La osi nou pe trouv koumadir nou pena nanye. Alor, remersie Allah Rabbul Alamin pou bann faver ki Allah Rabbul Alamin finn fer lor nou. E nou dimann dwa ki Allah Rabbul Alamin pou sak bann ti ti difikilte ki nou gagne konpare avek difikilte ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so sahaba finn gagne, ki Allah Rabbul Alamin donn nou lapasians e ki Allah Rabbul Alamin li rekonpans nou par seki pli meyer dan axirat. Alor, pena dout ki sa size la, kouma nou trouve, li inportan pou ki nou konn faver Allah lor nou, e koumsa, si zame ki difikilte si vini, nou mazinn sa difikilte ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so sahaba ti pe traverse la, afin ki sa kapav soulaz nou, e nou pran plis pasians lor sa bann moman difisil ki kapav travers lor nou. Ki Allah Rabbul Alamin li fer nou tir leson ki bizin dan lavi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Ki Allah Rabbul Alamin li fer nou vinn parmi bann vre swiver Rasoul sallallahu alayhi wa sallam e nou azir parey kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn azir dan bann moman de difikilte. E ki Allah subhanahu wa ta'ala li pa fer nou leker atase avek so dunya. E ki Allah Rabbul Alamin li rekonpans nou par le meyer dan axirat. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.